Yawqghaq navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui-eu December baqla Christmas aryamq lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq huiq luf-ur. Haleluya, haleluya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq huiq-eu nae guiqlanq huiq luf-ur. Iqnan heugar video lafkhoer uvlar-awr nae narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf daefzir-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf le ngae, aqyawf aqjeq janr le le laer aqyawf heulof-aer aertaq-euq mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawzaq 18-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae laer. Khoertav laer-a laq, lafkhoer laer-a laq, aqduimaf hawkar-eu. Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu laer, aqyawf ngaq-anr cir saevdav naeqlaf-euq mae. Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif yawcanr heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq aqjeq jeq janrle-euq garkawv lafov gui ka nar yamawr mae. Aerkhawf nymrcif nar, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq bi caer-awq. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqghae nya artiv-anr ngaeqghae-awq. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq nya artiv-anr cawba-awq laer, ghaq bifmawf-eu dawq-anr tafler-awr nae, yawjeq majeq maqngeur nar khawf, pyeuf dzeur yaf-euq garkawv tiqkawv iqnyir deuq-anr jamaeq laer, nymrcif heugar laeloe nae davlar-eu jeq pyeuf ma. Aqgeu ghaq maqkaq gar myaq-eu baqdanae, laer-anr maqdavlar dan khawf ghawqmya jawr taef-a. Ngar ghae gar myaq-eu baqdanae, gar taeq-eu baqdanae, video janr khawf maqdan-a arlawr. Teumirnae, yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf nar mirtsaq khoertav yawdaef khardaef-eu-aq, yawqghaq navluf yawqha-euq yawqgar yawqha taeq mae arlawr. Gar heu mrluiv jir ngae nawr-a, gar heu mrluiv jir ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lavsav luf-eu mqtav nymr-anr aqduimaf yajawr le ma. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali nar aqyawf mirtsaq khoertav oe ngae, aqyawf aqjeq jeq janrle-euq garkawv lafov ba boftaq mae. Aerkhawf ardanq baelar-eu dawq-anr bae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-ir-eu laer, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu dawq bicaf gaq-ir-eu laer, ngaq-anr cir saevdav naeqlaf-euq mae laer aer-eu mae. Ngaq-anr cir saevdav naeqlaf-euq mae laer. Nawr shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir-awq. Maqngeur nar shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu dawq caf gaq-ir-awq. Lurkaf sanqbof bae, khoerba yawhuiq 2 bae gui nar, tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu dawq ngar nawmaf-anr caf gaq le-euq ma laer yawbo deuq jawrgar jir caf gaq le-eu mae. Arlawr, Daqwir-euq meuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae laer, iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq jan-eu jeq yawr beugar-euq mae. Arlawr, saqlaq tiqdeuq nar Yeqsur-aq Kali maqngeur-a laer, Kali-aq Miqyaer-a laer, Yeqsur-aq tsawrhaq-a laer, shaqjir pi nae daefle-euq tsawrhaq nawr ngeur mae. Arlawr, aerkhawf tsawrhaq pyeufluf-eu Yeqsur-anr Kali jawrle-aq laer heulof maeq mae. Arlawr, saqlaq tiqdeuq nar, garkawv heukawv yawqpov yawqja shaw ma. Iqnan nymrcif nar, garkawv heukawv ngaeq le laer oe maqngeur. Arlawr, garkawv heu ngaeq-eu laer gar internet-anr davlar-euq maqngeur. Arlawr, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq bi caer-awq. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr nuisar biza-awq. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-anr jan-eu ghaq khavlarni mrnaeq-awq, sharnaeq-awq laer, heu Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrle-euq dawq-anr ghoe nae iqnan nymrcif ngaeqmawf mya. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq nar shaq-eu deuq-anr bae-euq byae-eu mae. Arlawr, shaq-eu deuq-anr bae noeqteq mae. Arlawr, shaq-eu deuq naeq-aer cawq maqcawq mawf-a. Arlawr, shaq-eu deuq-anr bae maqsiq nya-eu geuf mae. Arlawr, aqjeq mirnae nga, ya cawba gar guv mirnae, ya bif gar guv mirnae, ya damq gar guv mirnae, ya bidzaq gar guv mirnae, shaq-eu deuq-anr maqsiq nya-eu geuf geuf-aer can mae. Arlawr, khoer-euq lafkhoer ngaq-euq daefzir jir shaqshaq yanq-aer Miqyaer gar muiq-eu lafkhoer jawrluf mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq nae bi janr doe-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq nae bi byaerdzae gar yadaq luf mir-a. Aerkhawf tiqjeq maqngar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq li ngae keuvni jawr ma laer aernaeq laf-euq, mirnan iqnan aqkar mqpov mqpar larni daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali pyeuf mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 23-anr Sanqpaq Yeqsur-anr aqcawq Irmaqnoeqlar laer kur taef laer aer-eu khoer-aq, Irmaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle gaq aer. Iqnan, dzeuryaq-euq 20 khof pawdzaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali daefle ngae, Irmaqnoeqlar laer aqdui naeq-aer jawrle-euq lof-aer, aqkar mirtsaq li ngae keuvni ngar nawmaf nae jawr ma laer dawqma sarjax parbi-ir nae ghofler-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Haleluya! Aqyuif nyir deuq-anr garkawv tiqkawv jadae mawf nya. Sanqpaq Yeqsur nar shaq-eu zanq-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bicaf gaq-eu laer Miqyaer nae bi oe-euq mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq laqkhaq bi caer-eu laer Miqyaer nae bi oe-euq mae. Shaq-eu yanq-eu deuq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae laqkhaq caer-euq mae. Shaq-eu yanq-eu deuq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae nuishar ya-euq mae. Maeq-eu shuf-eu deuq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae laqkhaq caer-euq mae. Nar-eu gawr deuq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yamawr ngae laqkhaq caer-euq mae. Iqnan nawq naeq-aer yamawr-eu shaq-eu yanq-eu deuq laqkhaq caer mae lor nyir deuq. Aqduimaf sharnoeq paq ghae mae. Tiqnan-aq yaqmir aqbur tiq ghaq lo muiq muiqle-euq ka-awr nae, lo muiq muiqle-euq ngawq-awr nae, garma-anr bae lavcaev mae jeq. Pyeuf dzeur yaf-euq garkawv tiqkawv aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mya. Lo muiq muiqle-euq ka-awr nae, lo muiq muiqle-euq ngawq-awr nae, garjawq tiqkanr larluf mae jeq. Yaqmir aqbur tiq ghaq, khoergawr garma garpaer aqbawr tiq ghaq ya uv anq mae jeq. Aqbawr tiq ghaq ya uv anq gar, yaqmir aqbur lo yawmuiq ka-awr nae lar-eu khoerghaq naqler-awr nae, aqbawr khoerghaq-anr ya uv shar zeur-eu mae jeq. Ya uv daqtaq-awr nae anq gar aqyawf naqler-awr, aqbawr-eu ya uv tiqsiq armyav ya laer narhaq mae jeq. Ya uv tiqsiq armyav ya narhaq mae jeq. Ya uv tiqsiq tiq yar mae laer aernaeq jeq. Aqbawr aer bawr, ya uv tiqsiq tiq yar mae laer. Maqanr mirkhanq mirnae maqanr pyur-euq garkawv ngaeq le de. Taiq mirkhanq nae taiq-aer, taiq mirkhanq-anr nae taiq pyur, taiq pyur tiq yar maqngeur de, maqanr pyur tiq yar de. Maqanr mirkhanq-anr pyeuf-eu garkawv mirnae, tiqsiq tiq yar nae anqma laer aer-a jeq aqbawr aer bawr. Tormar-aer ngar 10 siq yawma ghoeq yar nae taq laer aer-a jeq yaqmir aqbur-aq. Lo muiq muiqle-euq kar luf-eu, lo muiq muiqle-euq ngawq-awr nae lar-eu aqbawr aer bawr, lo muiq muiqle-euq ngawq-awr nae lar-eu yaqmir aqbur khoerghaq aqbawr khoer bawr-anr ya uv tiqsiq tiq yar nar ngar 10 siq yawma laer ghoeq yar nae taq laer aer-a jeq. Awr, maqtaq nya bur-or laer aernaeq-a jeq aqbawr khoer bawr nar, tiqsiq tiq yar heu-aq, povmaq taef mae, pawqkavtiv taef mae laer aernaeq-a jeq aqbawr khoer bawr nar, tiqsiq tiq yar mirnae 10 siq yawma ghoeq yar nae taq laer maqbif nar maqyeur laer aer aer arpoeq ja mae jeq. Lo muiq muiqle ngawqlof-eu yaqmir aqbur khoerghaq aqbawr ya uv anq-eu khoerghaq bae arpoeq ja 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 nar, aqbawr khoerghaq jir ya uv maqya anq siq mirnae, ya anq baebae-eu ghaq mirnae, arjeq-aer maqghawr deur mawf-aer, 10 siq-euq ghoeq yar nae anqnaeq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, yaqmir aqbur khoerghaq ya uv 10 siq gheu-awr ghoeq yar nae yeur-awr, lo-anr dawv-awr, lo kar-awr, lo ngawq-awr ir-awr nae, haw sair, haw ja ja-eu sair-anr nuir-eu mae jeq. Haw ja ja-eu sair-anr nuir-awr nae, yawpoeq jeq cafcaf-aer dawr-eu mae jeq. Yawpoeq jeq saqsaq-aer maqmaq-aer caq-eu mae jeq. Tiqdaev jaq, tiqdaev dawr ghaq nar, yaqmir aqbur khoerghaq pyur shir ma laer naeq-a jeq, pyur bif ma laer, saeqdaq yawsanr, hawqsaq yawsanr mae pyur bif ma laer, kur-aq jeq oe-awq laer. Khoerngae povjawr-aq, saeqdaq yawsanr khoerghaq oe-awr nae, armyav dawrler ngaq ngaq nae jaq laer aer-a jeq, yaqmir aqbur khoerghaq ngaq nae jaq armyav dawrler ngaq. Awr, nawq nae jaq-euq 22000 dawr nga laer aernaeq-a jeq, nawq nae jaq-euq 22000 dawr nga laer. Khoernar, yaqmir aqbur khoerghaq aqyawf-euq pawqbae gheu pan-anr nae, pawqbae-anr nae pyur 10000 sheuqghaq nyiq taf, 500 sheuqghaq tiq taf laer yurdov nae, 25000 bighae mae jeq. 2000 jaqdor-euq mirnae, 25000 bif ghae-awr nae, taqpar taeq khof laer aer jan ghae mae jeq arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, ghovshaw lar mya lor. Pyurshuir ghawqmya pi-awr nae, lo ngawq ngawq-aer lo kar kar can-eu yaqmir aqbur heughaq, shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer ya uv-anr anr-aer jaq-eu aqbawr khoerbanr nar, ya uv tiqshiq tiq yar taef-aer bae, 10-anr 1000 maqbif byan mawf-aer, arpoeq jar jar jar-awr, jaka duidui-awr, ghoeq yar nae ir-awr ir-awr, hawqsaeq-anr ir-awr nae aqyawf har jaq mawf-eu jeq tiqdaev dzaq-awr nae, aqcawq 22000 ngeur maqsar gar, 25000 bif nae can-euq aqyuif nyir deuq-anr jov noeq nya. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq, aqduimaf Miqyaer gar mr zaq ma laer aerluf-eu saqlaq ghawqmya ghaq, heulof-eu janrluf-eu ghawqmyani jawr mae. Shaq-eu yanq-anr deuq-anr nar noeqteq, shaq-eu yanq-anr deuq-anr nar byaev, shaq-eu yanq-anr deuq-anr nar yaeqbawq-aer janr, shaq-eu yanq-anr deuq-anr nar nawqjae, maqsiq nya-eu geuf. Arlawq, shaq-eu yanq-anr deuq-anr nar, ghawqnyoer anqgar mawr khawf arpoeq jar, arpoeq jar ka laejae, ghawqpaf tiqjan ngaq baf sar nga, oeq baf smr baf, arlawq, tawrbuq tiqjan 10 baf sar nga, yaef baf shir baf jaka-euq mae. Aerkhawf poeq poeqle-euq mawrner shaqjir-anr gar, yaqteq shaqjir-anr gar, cirhaq shaqjir-anr gar ir nar, arpoeq maqja ni zeur zeur-aer jaq-euq mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq arlawq, tsaqpaq-aer mya lor nyir deuq. Iqnan tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur, tsawrhaqzaq-euq aqtser saqyar, arlawq, aqjeq nga mirnae heulof ghae la? Saqyaq yanqyaq-anr cawba-awr nae, saqyaq yanqyaq-anr bifnaeq-awr nae, laqkhaq bi caer caeq. Pyurshuir jav-eu deuq-anr, aqyawf cawba-eu maqloq-eu deuq-anr, pyur 3000 parbi dzaeqnaeq-awr nae, can-eu yaqmir aqbur heughaq garkawv-anr noeqkeuv ler sher nyir deuq. Aqdui daefzir lafkhoer aqjox daefluf-ir laer aqduimaf jir yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Ya uv tiqsiq tiq yar nae shar-eu aqbawr khoerbanr, 17 yur-awr nae ma-eu pyur 2000, tiqsiq nyiq baf tiqsiq nyiq yar bifdov naeq-eu lawnmr-aq, aqbawr khoerbanr arnav laqkhaq caer-awr, aqbawr khoerbanr arnav nuikhanr sar ya-awr, aqbawr khoerbanr arnav nuikhanr shir-awr, aqbawr khoerbanr irkanr ghofle-awr nae, or, yaqmir aqbur nuima yawmuiq-eu tiq ghaq tanqpuq le laf laer, iqnan-aq laer yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq-anr cafgaq ler cafgaq ler-aer laqkhaq caer caer Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Aerkhawf, arpoeq par ja ka-euq baqdanae, laqkhaq caer caeq nuima maqmuiq ni yajawr yaf-euq mae. Aerkhawf, pyurshuir jav-eu aqyawf nae cawba-euq maqloq-eu hawqsaiq pantaq-euq bawle maerle deuq-euq jawrgar irkeuv-awr nae, aqcawq 22000 sar gar 25000 bif ghae-euq khoer-aq, guiqlanq baw mae lor. Khoerghaq-euq gharduq guiqlanq baw mae lor. Nawq nae 3000 bif dzaeq-euq khoer, khoerghaq laqkhaq caer caer-aer nuisar zaza-aer, aqyawf Miqyaer-anr cafgaq cafgaq-aer, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr cafgaq cafgaq-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer caer gha taef-a lor laer sharnoeq-awq de nyir deuq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq yawdaef daef-aer-a, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Aqyawf-euq maeqnan lar-awq, aqyawf-euq khavbaf baf-awr, aqyawf-anr dzawgeuf-awq laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe ngae, shaqzaq zanqzaq deuq-anr laqkhaq bi caer-eu laer, laqkhaq caer dawq cafgaq-eu gharduq oe-euq lof-aer durni, aqdui-euq daefzir baqdanae shaqzaq zanqzaq deuq laqkhaq bi caer kar-eu. Shaqzaq zanqzaq deuq nuisar bi ya kar-eu. Shaqzaq zanqzaq deuq Miqyaer-anr bi jaceuq nya lar kar-eu laer, muiqdui dui aryamq lafkhoer nymrciv gaq-eu nyir deuq nae, heumyavni aryamq yur lafkhoer tiqghaq lof-aer ja sawv-eu jeq pyeuf ma. Tiqghaq lof-aer janoeq jadur jeq pyeuf ma. Tiqghaq lof-aer cafgaq jawrgaq jeq pyeuf ma. Gaq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf, muiq-eu December, muiq-eu Christmas aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar ghof jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq janrdeuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Yawqngae Miqyaer-euq uqcif saerghanr aryamq-anr tersar maqlar. Mq khoertav-euq ghaqkhaer deuq tsaq-eu dawqtsaq-eu, yagaq-euq tsawrhaq dawqtawv zanqler-awr guv-eu, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu taqguv taqnoeq shaq. Iqnan Daqbir meuq lafkhoer Sanqpaq daefle mae. Aqyawf Miqyaer tsaqzaq kakhof-awr yawmae. Miqyaer-euq ghae-eu tsawrmyanr nawq-anr muiq, kakhof ghaq doerle mae, doerle mae. Yawf ngae Miqyaer-euq uqcif saerghanr aqyawf-anr tersar maqlar. Mr khoertav-euq ghaqkhaer deuq tsaq-eu dawqtsaq-eu, yagaq-eu tsawrhaq dawqtawv zanqler-awr guv-eu, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu taqguv taqnoeq shaq. Iqnan Daqbir meuq lafkhoer Sanqpaq nae le mae. Aqyawf Miqyaer tsaqzaq kakhof ghaq yawf mae. Dawqtawvluf khoertav Yawsanr paq yawf mae. Mawrner khawf lafkhoer-anr muiqlawq lawq nae ciqyuq taq ciqyuq taq, zanqdui dui le paq ghae-eu tsawrmyanr narhaq muiq, kakhof ghaq doerle mae, doerle mae. Yawcawq Miqyaer-aq, yawshaef khanqsaer bi janr ya, Miqyaer lafkhoer sar-eu bi janr ya, aqdaq nuima tsaq-eu jawrgar noeqshaq laqkhaq caer-eu bi jav lawq. Yawqdawq Miqyaer-aq, yawshaef khanqsaer bi janr ya,